in Ciarraí. Cé Sullivanson ag Ard Mhacha agus ag Roisin Mulligan. Taobh Sohanis agus ibre contosig ag Eve Lavery. Detal siad síos dín Farran Ford níos túisce seo deisinis ag Emer McGeown a thosig in onad Kelly Mallon deis ag Ard Mhacha an Canson toiste díreach Harran spot a dubh Cúlín Mahan mó díreach an son ag Ard Mhacha ní raibh sí le tosnú thosa sí agus scór maithacha. Sin túsmáid Ard Mhacha agus go háirithe don duine a bhí an ar míte Emer McGeown agus sin sórfaointe uhí. Pasta Kishtakan son agus deisinis over Hensi ag Ciarraí Lús níos fear an tamsa Aoife Delan ón club áúlan sa Ciarraí tá deisinis ag Rachel Dwyer an Canson toiste go má sin níos fear ó Ciarraí an lochlanta sásta le sin an a scórig Dwyer. Sin sór scórin áir a fécar sin ní raibh aon duine eile ó Ciarraí leistigh dí bhíortha sin a thógáil. Bheadh sé simúil don gaciile fearna bheith ag fécad ar leis an manistóir agus an fearn banistíocht a nua go léir. Ahra go leor am lína seachún Ciarraí ar an Ansaí Arís agus iad glóric scórcan an bhearna gúna seachtí Cúlín amháin eile más ar na beidir oscailtí an son ag Cúlan Canson imisteach agus nada as líontán sár Cúl ag Síofra sé. Viidir ag glóric scór a Harrach inspirádómh tá sé tuganis ag Síofra sé sin Cúl agus scá Cúlínacha an a glúiseacht an son ag Ciarraí. Agus má hasíonúid aon duine a bheith ann ag an pastor na conné sin a chuiristeach sa Cúl is ag Síofra sé agus críocní sé hin go slachfar le cúpla nóméad a bhuas agus iad beidir chuthair stré. Fel catisteach ag Jonathan Murphy ó Cearlach Tróna Céad Sullivan ag Ciarraí gimmerte seachtatí taobh done stores an sá in Tark Awastín de sta Corna Cuithe ag na cuairtóirí Ard Mhacha sa tarna tréimhseach Ciarraí a ríist ón tús a déanamh go má oscailtí beidir bhfuil seansar scór fós a dul ag a deire an mó díreach Harran Trasnán cad é mar hús in san tarna le a ríist anna galvan ag tamán díreach tríd an lár an tarna Cúlínacha siúd ach Ard obair déantan sonnacha. Sin é stampa álaga ag anna galvan ag tús an dara leis sin leis an kick sin leis an rúthar láidir sin agus an crinnes óhéamh an kick sin a dara ceann fáilte ché. Le Maeve Lennon Sníomh Coleman Tunson Dechar Brisha Tríd tá sean san isig Bláithín Mac tá sí díreach istigh ar an bharg well bhí mar an caintear Thionachar é sin le feiscin láthach bán an son ag Bláithín Machan agus an bhearnar nastí Cearra Cúlín scóúnta Michelle. Agus sin an splank agus an luas a bhí mar ag caint faoin ó bhí a fécar sin mar ruúthar agus cos uair atá cé teachtasteach freisin agus léamh anna bheith ag Céilí Cronin ar an glúiseach sin bhí Níomh Coleman ann os cóir an cúla ag Iarraí Shem na líróda á leis an pass kick pass sin agus anmh go bhfuil na fórna ag buintúsádas an kick pass fada sin agus bhí sé sin cólárnach agus cóéfachach Ciarraí le cúpla bliana nuas agus beidir nach bhfuil an glúiseach céine nó na sprucanna céine leistigh den lína fios a héana agus iad ag Iarraí dul ar rúthar agus an pass lábha úsáid níos mó. Well deis an son ag Ciarraí sin seoirtha Harran spot a dubh sár Cúlín ag Níomh Carmody an son agus Cílíonn sé sin bhfuil an bhearna síntamach dí sé Cúlín ahrú an son chumá le teachtar ar an Ciarraí idir a hochtaí go teachta seach sin í Jess Gill ó Ghail an deisgurt agus a fágan na parca Cuomha Evans is ócha cos uair inis ag Ciarraí beisiad brasásta ach sár Cúlín an sin. Dá héh beánín bocht ó héh passan agus sellh cumad le Tomlín an ús ag an deis de Bláithín Machan fuair sí Cúlín amháin ónar tháina sí isteach agus ag a deire siad fósa tamán lótha leis an gidóg an Canson troirtha isteach agus Harran Trasnán ag a deire ag Níomh Rial an Cearra Cúlín agus níl siad im a hón cléthe go fóil. Sin anna bhá Níomh Rial fécar sin thofuair sí an pass ó chuomh ó Bláithín Machan beidir gur deistar cúil but an cosint bhí cosintóir os a cóir agus ar a leid thóg sé a chuid Cúlín. Sin bhagóí an sonna tá siad ag brú chun tosaigh mar bhfuil scór ag tastáil utha ag a stad áirithe seo. Sin an son ag Emily Drews tosa hanis ag lé gachtain na ggéirigh teachtar an scóráil Níomh Rial agus Cearra Cúlín má aimse cé go dtí seo Tróna a brú chun tosaigh an captain Ard Mhacha ibre tríd beidir bhfuil an tarna sean san isig Ard Mhacha Cúl agus tá sé nadathe sa líontán an son ag Bláithín Machan anna dionachar ónar tháina sí isteach agus Cílíonn sé sin i brab nasúla Ciarraí nach bhfuil atra ach gá Cúlín cad é mar cúl. Agus cad é mar písa skill fécar sin bhí an bearna ag gúna tuisce raibh Níomh Carmody agus dúirte Kearney teachtainna tro clas jazz déanta lena cos jazz agus caiisi chun deis níos fearr a thartaí agus é críocnathe
an deas isteach sa líontán agus an isní le gáfuínta idir na fórna. Canson, did go háling is stigan son ag Ard Mhacha. Agus iad teachta ríis, well tá Luchlan to Ciarraí Cúnahan só. Ahra golóir déanta ón dáhéh, se cyn sa honna de Cuiva McNally an son. Nes siocúing Emily Druce, Ard Mhacha, and teachta ríis, beir go oscailtar cúil an Canson. Ibre seach sa líontán ag a dara. Díreach a stigar a barcatá Rebecca Cunningham agus cé a chreitach sin gá cúil in imach gá nómad ag Ard Mhacha agus tá sin gafa chun tosaigh do chreite. Cad é mar chasa a dara le bhí mé rácúpla nó méid a hin gurbh an lábhanúachtar a Ciarraí gurbh siidir a comport ba conascar. Tá slíomh mis clúd a báháin eile le scamal agus le báiste ach tá drama golóir an sa hís ar barfúin a tilhail se lasta ó bhoch maidin an sa I drálí tá sé testáil agus tá se seocúing Ard Mhacha brise fuit an son agus pasan a gard a deis an son ag Roisin Mulligan! Cad é mar cúil a ríist ag Ard Mhacha an tríú cúil hí gaantanas cúil sa chéile tá trí cheang do chreite as sa chéile aim sin is ag Ard Mhacha buile mar hena muice bogóla ag a stad seo cad é mar cúil. Sin é agus cóimirt an deas idir na himóí Ard Mhacha. An scór deirg an sa I drálí tá bua tucalótha ag Ard Mhacha le sár haspántas in san denóid na trí cúil agus éon cúlín déag ag Ard Mhacha héna trí déag ag Ciarraí síos cút sa bhara. Chomh gáirdeachas leat Anna Caras